Já, komið sæl. Þá ætlum við að halda áfram umfjöllun okkar tengdalista. Það sem við höfum skoðað hinga til er það sem getur kallað svona einfaldir tengdalistar, það sem við erum með einn bendi í einn raumlega svona frambendi í sérhverjum hnút. Það er að segja sérhver hnútur bendir á næsta hnút í röðinu á eftir. En það er ágætt að átta sig á því að það er ýmis konar aðrir, annars konar gagnaskipan sem að hægt er að búa til með því að nota svona hnúta og benda. Og ein tegund sem við ekki skoða hinga til eru svo kallega tvítengdilistar eða doppli linklist. Í tvítengdilistum þá hefur sérhver hnútur tvo benda. Einn á næsta hnút í röðinni og annan á hnútin sem kemur á undan. Og kostunum við þessa gagnaskipan er sá að það er á auðveldan hátt hægt að ferðast eftir hnútunum í báðar áttir. Ekki bara fram á við, heldur líka aftur á bak. Nú, hvernig myndum við þá skilgreina svona hnút sem inniheldur tvo bendi? Já, á mjög sambarilega máta og við höfum verið að skoða hinga til, þar að segja, ímdum okkur að við séum hérna með strökt nót og við séum að geyma bara tiltölulega einföld gögn í sér hverju hnút, þar að segja integer og kallum við þetta hérna intdata eins og áður. En núna erum við með tvo hlekki í staðis að vera með einn og gætum þess að kalla annað þeirra forward link. Hann er bendir á nót, hann er að segja hann er bendir á svona struktúr. Og backlink er líka bendir á nót. Og skematíst þá gætum við ímynda okkur þetta svona að við séum einhvers konar headbend eins og áður, hérna kallað front. Og fyrstin hútur okkur er samastendur af tölunu 1 og front link eða front bendirinn, áfram bendirinn bendir á næsta hnút sem inniheldur töluna 2 og taki eftir þá hér að backlink í þeim hnút bendir á hnútinu undan. Í fyrsta hnútnum okkar þá er backlink raunverulega null vegna þess að við þurfum ekki að benda á neitt hnút þar vegna þess að það að ræða fyrsta hnútin. Þetta er öfnilega hett hnúturinn hauslistans. Síðan í þessum hnút nr. 2 þá erum við frambendi sem bendir á næsta hnútiröðinni sem inni heldur hérna stæki 3 og í þeim hnút þá erum við með backlink á hnútan undan sem inni heldur hérna stæki 2. Nú í þessu tiltekna dæmi erum við síðan með tvo benda, það er annars vegar hérna á fyrsta stakið í listanum, kallast hérna frontbendir og síðan á síðasta stakið í listanum kallast hérna backbendir. En það í raunverulega er ekki nauðsynlegt að hafa bæði front og backbendir, það er algjörlega hægt að vinna með tvítengda lista aðeins að vera með backbendir líka. Við þurfum í raunverulega bara frontbendi og getum síðan að ferðast eftir hlekkjónum í hvora áttina sem er. Atjöf til dæmis það að ef við ætluðum að skrifa út stökin í svona tvítengdu lista í rétti röð, þá myndum við fara eftir frontbendinum, komast í fyrsta hnútin, skrifa stakið út, farast síðan eftir frambendinum yfir í næsta hnút, skrifa stakið út og svo framvis. Ef við vildum skrifa þetta út í öfuru röð, án þess að hafa backbendi, þá getum við einfallega að fara eftir frontbendinum, rúllað okkur niður listan eða lappa niður listan, þá getum við koma null, að því sem þess að frambendirinn í síðasta hnútnum hérna er null. Og þegar við erum komin út á enda, eða þegar að frambendirinn er orðin null, þá vitum við að við erum komin út á enda og þá getum við bara að lappa okkur eftir backward links og skrifa þetta út sérhvert stakk í einu og þannig náðu að skrifa þetta út í öfururöð. Þannig að þetta svo sem sýnir að í stranduteki er backbendir ekki nauðsynlegur til þess að vinna með tvítengda lista.
Nú, við skulum kannski aðeins skoða eina aðgerð sem að við gætu vilja gera á svona tvítendu lista. Það er að segja, að fjarlægja stakk úr lista, eins og við höfum raunverulega verið að skoða líka fyrir venjulega einfalda lista. Nú, við skulum kalla þetta remove. Og það sem að við gerum ráð fyrir að fá inn er hérna reference á hauslistans og við þurfum líka að fá inn hérna þann hnút sem við ætlum að eyða. Þannig að við köllum hann hérna discard. Við ætlum að fjarlægja þennan hnút úr þessum tvítengda lista. Og það sem að við höfum eða skilgreiningin á listanum okkar er þessi hér, eins og við sáum áðan. Gerum ráð fyrir að það sem við erum með hér inni er datasvæði. Við erum með forward link og við erum með back link líka. Nú síðan er ágætt að búa sér til typedef eins og við höfum verið að gera. Að við ætlum að kalla node pointer, bendi á node stjarnan því við höfum verið að bendi á node. Við ætlum að kalla það node pointer svona. Og það sem við ætlum þá að gera hér er að við erum að búa okkur til aðgerð sem heitir remove. Fall sem heitir remove sem að getur þá fjarlægt hnút sem við köllum discard hérna úr listanum. Og þá er spurningin, já kannski eitt áður. Það sem að, sko kosturinn við tvítindalista er sá að í þessu tilviki þurfum við ekki að senda með hnútin sem er á undan. Þegar við fjöllum aðeins um hvernig við gætum skrifað remove aðgerð fyrir lista sem eru bara með eitt bendi fram á við, þá tölum við að við þyrftum að hafa bendi á hnútin sem er á undan og senda hann með inn í svona remove fall. Hér þurfum við ekki að gera það vegna þess að við í discard hnútnum okkar erum við raunverulega með bendi á þann sem er á undan. Ef við aðeins skoðum þetta alltaf með hér, við getum ímynda okkur að þetta væri staðan, að við værum með lista sem inniheldur þrjú stök hérna, 10, 3 og 2. Forward bendirinn á fyrsta hnútnum bendir á hnút nummer 2, back link á hnút nummer 2 bendir á hnút nummer 1 og svo framvegis og back link á fyrsta hnút er 0 og forward bendir á síðasta hnút er 0. Og ímyndum okkur núna við sem að fara að eyða hnút nummer 2. Nú, ástæðan fyrir því að við þurftum áður að senda hnútin á undan inn í fall líka er svo að það þarf að breyta forvartbendinum á hnútnum sem er á undan til að benda á þann hnút sem kemur á eftir þeim sem við erum að fjarlægja. En núna þurfum við ekki að senda hnútin sem er á undan með vegna þess að við eigum benda á hann. Bendirinn á hnútin á undan er í þeim hnút sem við ætlum að fara að henda. Nú, hvað er það sem við þurfum að gera? Ef við ætlum að henda þessum hnút hérna númer 2, þá þurfum við að láta forward bendin á hnútnum sem er á undan benda á hnútin sem kemur á eftir. Það er að segja benda á það sem að forward bendirinn í discard hnútnum okkar bendir á.
Og jafnframt þurfum við þá að láta backlink á þeim hnút sem kemur á eftir hérna benda á hnútin sem kemur á undan. Þannig tekst okkur raunverulega að fjarlægja þennan hnút alveg úr listanum. Ef við breytum þessum bendi, látum hann benda hingað og þessum bendi látum hann benda hingað. Nú þá spurningin hvernig í ósköpunum getum við gert þetta í kóða? Til þess að breyta eða ef við fyrir tilbaka til þess að breyta þessum bendi hér við eina sem við höfum í höndunum er þessi discard hérna hnútur og svo höfum við reyndar headbendi líka en ef við segjum discard backlink þá fáum við þennan hnút sem er undan og discard backlink og síðan forward link er þessi hérna og við viljum breyta þeim forward link þannig að hann bendi á hnútin sem kemur á eftir þannig að ef við segjum byrjum á því að segja þetta hér discard ör backlink setjum sviga utan um það þá erum við búin að koma þá erum við að færa okkur eftir discard hnútum eftir backlink bendinum í diskartnútnum og erum þar með komin í hnútin sem á undan diskartnútnum. Við erum að færa okkur eftir þessum hérna bendi. Hér diskartnúturinn okkar, það hnútur nummer 2, backlink bendirinn í honum, bendir á hnútin sem á undan. Síðan gætu við sagt ör forvardlink. Hvað erum við þá búin að gera? Já, discard ör backlink taka á okkur hnútin sem var undan ör forvardlink er þá það sem að forvardlink bendirinn í hnútnum sem er á undan discard bendir á og það er sá bendir sem við viljum breyta þannig við viljum segja að sá bendir núna eigi að benda á það sem að discard forvardlink bendir á Nú, skoðum aftur myndina. Við vorum stödd hérna í diskartnútnum, fórum eftir þessum backlink bendi, þá komast við í fyrir hnútin. Við erum síðan að breyta þessum bendi hér, það að segja diskart ör backlink ör forvardlink á að vera diskart forvardlink. Diskart forvardlink er þessi hérna hnútur sem kemur á eftir diskart. Þannig að með þessari setningu erum við búin að breyta forward link í hnútnum sem kemur á undan discard í það að benda á hnútin sem kemur á eftir discard. Og eins og ég hef sagt áður þá alltaf mjög gott að hafa að tekna upp myndir af svona tengdulistum til að átta sig betra á því hvaða sem að maður þarf raunverulega að gera. Nú, þá erum við þess að búin að breyta þessum hérna bendi. Þannig hann bendi á hnútin sem kemur á eftir. Nú, þá þurfum við að breyta þessum bendi hér, backlink bendinum í hnútin sem kemur á eftir, þannig hann bendi í hnútin sem kemur á undan. Sem kemur á undan diskart. Og við getum þá gert eitthvað sambærilegt þar. Þar að segja discard forward link. Það gefur okkur hnútin sem kemur á eftir discard og förum svo eftir og vísum svo í back
link á þeim hnút og ætlum að breyta honum. Hann á þá núna að vera discard backlink. Sem sagt, við fórum hérna discard, þetta discard hnúturinn okkar, það hnútur sem inniheldur þrjá. Förum eftir forward linkinum, þaðan í backlink og viljum breyta þessu backlink. Hann á að vera sá sami og discard.backlink. Þannig að ef að það sem við erum búin að gera þá núna er að effektivt erum við búin að breyta þessum bendi til að benda á hnútnúmer sem innheldur gildi 2 og þessum backlink bendi í þeim hnút ég benda á hnútin sem kemur á undan diskart hnútum, það er þess að hnútin sem innheldur 10 hérna. Og þegar við erum búin að því þá gætu við sagt hér delete discard. Það er að segja að við getum hent þessum hnút út, endur nýtt raunverulega minni hans og við erum búin að setja bendana á rétta stað og allt ætti að virka eins og áður. Þessi lausn eins og er hérna, hún er ekki fullkomin vegna þess að maður þarf alltaf að passa sig á því sem ég hef sagt áður að hvað gerist í þessum sérstöku tilvikum þegar til dæmis listi er tómur eða við erum að vinna með fyrsta staki lista eða ef að tiltekin bendi sem er að vísa er jafnvel null. Og kannski fyrsta sem að við getum bent á hér er að við erum hér að færa okkur að vísa í discard ör forward link ör backlink. Það er að segja discard ör forward link ör backlink. En hvað ef forward linkurinn hér er null? Það er að segja til dæmis í þessu tilviki þar sem við værum að discarda eða henda út síðasta stakinu í listanum. Þá væri þessi forward linkur null. Þannig að við gætum ekkit vísað í discard ör forward link ör backlink að því að discard ör forward link er null. Þannig við þurfum að passa okkur á því að vera hérna með einhverja if-setning á undan sem að segir ja, ef discard ör forward link er ekki sama sem null þá getum við gert þetta hér. Athugið líka að ef að við erum að henda út síðasta hnútnum í listanum þá er ekki ástæða til þess að seta backlink á því sem eftir kemur vegna þess að það sem eftir kemur er null. Ef við hefðum ekki þessa uppsetningu hérna þá fengjum við keislu villu vegna þess að það er ekki hægt að vísa í discard ör forward link ör backlink ef að discard ör forward link er null. Það er þess vegna sem við þurfum að hafa þessi uppsetningu. Nú þetta þá bjargar því málið þegar að við erum að reyna að henda út síðasta stakinu í svona tvítengdu lista. En við þurfum líka að passa okkur á því hvað gerist ef að við erum raunverulega með að henda út fyrsta stakinu? Hvað ef að listin okkar inniheldur bara þetta stak hérna, þennan hnút sem inniheldur 10 en ekki þessa tvo hnúta hérna með 3 og 2? Í því tilviki þá mun head bendirinn okkar þá ætti hann raunverulega að benda á null er það ekki eftir að við erum búin að henda út þessu staki. Ef þetta er eini hnúturinn í listanum okkar sem inniheldur hérna 10, ekkit annað, þegar við fjallaðum þann hnút þá ætti head að benda á null af því að ef head bendir á null þá þýðir það að við erum með tómalistan í höndunum.
Þannig að hérna fremst ættu við að hafa tjekk á því og aðtöðu til dæmis að headbandin okkar sem kemur hérna inn, við höfum ekkert notað hann hinga til. Þannig að hér að ástæðu til að segja að vera með auka tjekk. Ef að discard backlink ef að sábendir null að segja, ef við erum null hér þá vitum við að þetta eina stakið í listanum þetta fremsta stakið fyrir ekki, þetta fremsta stakið í listanum Já, og þetta var ekki rétt sem ég sagði að þetta var endilega eina staki í listanum. Þetta er fremsta staki í listanum. Það gæti verið eitthvað hérna eftir. Þannig að það ekki endilega það að þetta sé eina stakið. Það bara skilir að þetta sé fremsta stakið. Við skulum kannski skoða það rétt og eftir. En ef að þess að discard backlink saman sem null, þá látum við bara hausinn vera discard forward link annars þurfum við raunverulega að gera þetta sem við vorum búin að forrita hérna áður annars gerum við þetta hér Svona ætti þetta lítið út hjá okkur. Skoðum aftur þetta skilirði hérna. Ef að discard over backlink sama sem 0, þá vitum við að það sem að sá hnútu sem við erum að fara að eyða fremsti hnúturinn, fyrsti hnúturinn í listanum. Ekki endilega svo eini, það var villast sem ég sagði, ekki endilega svo eini. Ef að svo þá þurfum við að láta þennan hausabendi benda á næsta hnút. Þannig tekst okkur einfaldlega að fjarlægja þennan fremsta hnút. Hvernig getum við láta hausabendin benda á næsta hnút? Jú, forward hlekkurinn hér gefur okkur aðgang á honum. Þannig við getum sagt head sama sem discard forward head sama sem discard forward og þá þurfum við að passa okkur á þessum backlekki hér að hann þarf núna vera null hann þarf að benda á null vegna þess að þá þessi hnútur hér orðin orðin fyrsti hnúturinn í listanum. Þannig að við verðum þá að segja líka discard forward link backlink saman sem null Úps, ekki svona heldur gildisveiting Það að segja ef við ætlum að fjarlæga fyrsta hnútin í listanum þá voru að passa að næsta hnútur á eftir innihaldi null næsta hnútur á eftir hérna verði fyrsta stæki í listanum og bakk hlekkurinn þar bendi á null hér gætu við lent í því að ef að staki sem að við erum að eyða þessi hnútur hérna fyrsti hnútur jafnframt einu hnútur í listanum það því það að forward hlekkurinn hérna null
en þá komumst við ekki hérna í baklinkinn. Ef eina ef stakið sem við erum eða fyrsta stakið eða fyrsti hnúturinn og jafnframt sá síðasti, sá eini, þá bendir þessi hérna hlekkur á null en þá komumst við ekki í þennan baklink vegna þess að það engin hnútur hérna á eftir. Þannig að enn og aftur myndum við raunverulega þurfa að segja með checki hérna ef að discard forward link ekki saman sem 0 þá gerum við þetta hér. Nú, þið sjáu kannski af þessu að, það ýmislegt sem að þarf að passa sig á í tengslu við forritun og tengdu listum og það alveg sérstaklega þessi special case sem að oft valda því að maður fær upp keisluvillur í tengslu við bendaforritun. Þannig að maður þarf að passa sig mjög vel á þessu og, og auðvitað gera smálinn flóknari þegar að, maður með tvítengdalista versus, einfalda tengdalista. Nú, látum þetta duga með tvítengdalistuna. Og skoðum hérna einn svona variant af þessu sem kallast binary tree eða, tvíundar tree. Tree eru reyndar gagnaskipan sem við komum til með að skoða seinna í námskeiðinu en hérna skulum við aðeins minnast á það. Tvíundar tree er, gagnaskipan sem að lítur ömulega út eins og, tree sem að snýr öfugt. Það er að segja að rótin er á toppnum. Og í tvíundatré þá hefur sérhver hnútur í mestalagi tvo hlekki sem að í staðis að vera kallaðir hérna, forward link og back link eru kallaðir left link og right link sem stu vinstri hlekkur og hægri hlekkur öðru leiti þessi hnútur hérna alveg sambærilegur við það sem við höfum skoðað áður, þar að segja við erum með eitthvað indikasvæði hérna og svo erum með tvo hlekki í þessu tilviki left link og right link og við köllum þetta hérna trínót og left link og right link eru bendir á trínót eða bendar á trínót skematist enn og aftur alltaf gott að skoða mynd af því sem að maður er að setja fram í forritskóða svona hér dæmi tvíundatré þar sem að við erum með einhver rótarbendi Þetta það sem við köllum raunverulega head áður, hérna kallast þetta rót vegna sem við erum að líta á þetta svona sem tré og athugi að, raunverulega snýr þetta tré öfugt, þar að segja rótin hérna efst í staðin sem við erum að vera neðst í tré. Þá var rótin efst og svo vext tréð hérna niður myndina, en ekki upp. En fyrsti hnúturinn í trénu er þá þessi hnútur sem inniheldur 40, svo erum við vinstri bendi og hægri bendi. Vinstri bendirinn hér bendir á annan hnút og má ég að segja að vinstri bendirinn hérna bendi á annan hlutri sem að inniheldur hnútana 20, 10 og 30. Hægri bendirinn bendir á annan hlutri sem að inniheldur hnútana 50 og 60. Í þessu hlutri sem að það sem að 20 fyrsti hnúturinn þá er vinstri bendir þar og hægri bendir þar sem að vinstri bendir er bendir á 10 og hægri bendir er á 30 og tæki eftir að laufin svokölluðu, það er að segja hnútarnir sem eru hérna neðstir á myndinni, innihalda null fyrir vinstri og hægri bendi, vegna þess að þeir bendi ekki á neitt, hérna endar raunverulega tréð. Og það sem er einkennir endar þetta tiltekna tvíundatré er að þetta er raðað, það er að segja að allir hnútar sem eru vinstra megin við rótina, rótanhnútin, hafa lægri gildi heldur en rótin sjálf. Og þetta gildir raunverulega fyrir sérhvert hnút
Já, og það sem hægra megin við rótina hefur hærra gildi. Það 40 hér í rótinni, en allir hnútarnir vinstra megin við rótina eru lægri. 20, 10 og 30 eru allir lægri en 40. 50 og 60 sem eru hægra megin við rótina hins vegar hærri heldur en 40. Og þetta gildi líka hlutréð. Ef við skoðum bara tréð sem inniheldur 20, 10 og 30, þá hnúturinn sem inniheldur 10, sem vinstra megin við 20, hann lægri en 20, en sá sem hægra megin, hann hærri en 20. Sambarlegt hér, hérna hnúturinn sem inniheldur 60, hann sem hægra megin við 50, hann stærri heldur en hnúturinn með 50. Og hérna vinstri bendirinn í hnútnum sem inniheldur 50, hann bendir á 0. Þannig að þetta svona eitt dæmi viðbót hvernig bendar geta verið notaðir í tengslum við hnúta. Og við hefum reyndar, eins og ég sagði áðan, eftir að skoða tré setna á önninni í miklu nákvæmar.